Ilan ang 4 plus 4? 1, 2, 3, 4, 5? 5, 6, 7, 8, 8. So, 4 plus 4 equals? 8, 8. O, ano naman? 3 plus 3. 2, 3 plus 3. 1, 2, 3. O, ito din. 3 din. 3 plus 3. Lagay ka din doon ng 3. 1, 2, 3, O, 3 plus 3 equals? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 3 plus 3 is? 6, 6. Very good. O, kuha na ulit. 5 plus 4 naman. 5 plus 4. okay, Okay. 1, 2, 3, 5 muna. 5 plus 6, 3. Ay, 5 plus 4, 4. 5. O, dito naman. 5 plus 4. 4 naman dito. Lagay ka 4 dito. 2, 3, Sobra na isa. O, yan. 4. O, ilan lahat? 5 plus 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. 5 plus 4 equals? 9. 9. Very good ah.